Kei te whakahe a Ngāti Kahu o Torongare ki Whangārei, tētahi kaupapa whakatū whare ki tētahi wāhi tapu. Ko tā te iwi nei, ki te mana te whakaaetanga rawa, ka mautohea te whenua nei e te iwi. Ko te ito te tono, he whakatū i ngā whare e iwa te kaumatoru ki te poke o Ōnoke, tētahi wāhi pā e mohiotia whānuitia ana ki Kamo. Kei a tumamau harawira te roa nātio nā kōrero. He kupu ōhiti ki te hunga, I hiahia ana ki te whakatū whare, ki runga whenua tapu. Titiro ki wena o ngā whare, he wāhi tapu anō wena. Pēnā e kore puta mai te kōrero tika mō tātou te hapu, ko tū mātou I runga I tēnei mea te mautohe. It's a kāhore. Kāhore for all of us. This will not benefit us at all. The 93 homes that are proposed will be for everyone else except our hapu. Kei te huarahi o Te Road Kamo ki Whangārei a Ōnoke Heights. Ai ono I rawaru heketea tōna rahi. He whenua kua roa e pirangi tiana I ngā kai whakawhana ke whenua. He mea tūpono te iwi nei ki ngā take whakatū whare o te wā. The first we heard about this proposed development was a year and a half ago, and our whanaunga hapu of Te Parawhau, who had a relationship with the developer, was approached to give a view on whether the development should go ahead. Kātahi kā tono a Te Parawhau ki aro tūrukitia te whenua, ki te titiro mena rānei he whenua pai tēnei he whakatū whare. They said, we need to do a cultural impact assessment. It's a big development, and mihi to our whanaunga, because that led to tūhui, where there was a united view that the area is not suitable for housing. Tēnei wāhi e hono ana ki tō tātou maunga, e kōrero ake nei ko hurupaki, maunga tapu, heke mai ki tēnei whenua e kōrero ake nei ko Ōnoke. E āwangawanga ana te iwi o Ngāti Kahu o Torongare ki ngā rākau take e ono kotahi rautau te pakike kei tēnei whenua e tuana. Hei tā ngā kai whakawhana ke whenua, mo ia rākau take katuaina, e rua rau rima te kautenui o ngā rākau ka whakatohia anō. Cutting down 100-plus-year-old trees, once again, is abhorrent to us as the whānau, the hapu of Ngāti Kahu o Torongare. Ka whanga Ngāti Kahu o Torongare ki te whakatau a te kai kōmihana, kua kōpau e te kaunihira, kāha, a muri ake nei. Tūmomao harawira te ao marama.